Pamiarsa, RSUP Sanglah nyiagayang 165 diri tenaga kesehatan ritatkala rainan Nyepi sane jagi rauh. Rumah sakit rujukan puniki sampun nyiagayang samian sane kabuatang minakadi SDM, ajengan majeng pasien miwah tamba sane kabuatang. Direktur Utama RSUP Sanglah Denpasar, Dokter Wayan Sudana maosang, kawentenan 165 diri tenaga kesehatan kasiagayang antuk nampenin pasien salami pamargin rahina Nyepi. Panyatusan diri tenaga kesehatan rumasuk dokter spesialis miwah subspesialis sane pacang majaga ring soang-soang bidang, sakadi pinyungkan dalam, bedah miwah anak. Asapunika taler yening wenten pasien sane muatang operasi, sampun kasiagayang dokter spesialis anestesi miwah dokter sane waged ring widang radiologi. RSUP Sanglah madue langkungan 2.000 tenaga medis, wenten 365 diri sane pinaka dokter spesialis miwah 1.185 perawat. Ritatkala pamargin Nyepi kasiagayang 165 tenaga kesehatan, minakadi perawat, dokter spesialis miwah subspesialis saha tenaga penunjang sane lianan. Raris ring widang obat utawi farmasi wenten 14 diri petugas sane kasiagayang majeng makatah depo, inggih punika depo IGD miwah wing amerta saha nyiagayang oksigen. Lianan punika indik ajengan majeng pasien miwah tenaga medis sane nglaksanayang swadarma ritatkala Nyepi taler sampun kasiagayang. Wenten 53 diri tenaga ahli gizi sane pacang nyiagayang ajengan ritatkala Nyepi. Yudi Karnaidi, Bali Post, nguningayang.